U le naute, ningcaki maw? American ram Battle Creek khua in ning vek sen ning kutnem ning aw ing. Tunia ah Pa Pathian ei ponkamte leilung vum ah khim liang lo hang i le leilung vum kin tikcu le kin caan reize om tu lo hang i ti khiah Bible lai song ei Lai Thianghlim kin siar hnak vum an i tu seh, leilung vum ei a cang hnak thilte hmuah kin hlir kin sik fangin leilung vumpui he reize hmun duh lo hang i ti he tunia hmuthil li sing ciaman in kin sangtu mite khai zeikom ah Bawipa Jesuh Khrih in mithiangte kin lawr tuh ti ei sun khai ling lo i sing le cen kinmah he kin taksa kin nun hnak khai zeikom tiang kin nung tuh ei, zeikom tiang kin cak tuh i ti he ei sun khai ling lo i sing. Ciaman in sangtu mite kin vek sen in ralring nevin om tuh hnak ah tunin he thu he ning rel hiam i. Tun tengah American ram song ei Pathian mi hmante, pastor te i tu seh, evangelist te i tu seh, Pathian mi hman prophet te i tu seh, cen Pathian thu lamei sangtu mite i lo na pui ei, van vum ei arsi hlapui te, a hlirtu, a siktu mifim te, leilung vum mifim te hmuah hmuah le American ram ei Pathian thuthang pha reltu te ei tun teng ei a rel ber hnak he tunia ah ning rel tu ing. Zei thu rel tami ti fangin Four Blood Moon ti hnak, hlapui thisen, hlapui thisen ti hnak he tunia ah minung tam ngai in rel i. He he laibu pakhat i le he he Pastor John Hagee ti hnak American pastor pa pakhat ei a ngan hnak hlapui, thisen hlapui pali ti hnak i. Cen he he thisen hlapui suak i hang ti hnak, Blood Moon Rising ti hnak he he Mark Hitchcock ti hnak ei a ngan hnak laibu i le cen Mark Bliss te i tu seh, Pathian mi hman tampui in tun tengah American ram ah thisen hlapui ti hnak thu he a rel tam ber hnak le leilung vum ei mifim scientist tikpan pin ngia sin te in khai he thu he a rel tam ber hnak i ciaman in tunia ah he thu ning rel tu ve in, Pathian in khua kin khansah man in tunia ah he thu ning rel tu ve ing. Le kho, tunia ei thuthang pha kin rel tu hnak ei a thulu ti nga sing maw, a topic kin sermon ei a topic tu he Four Blood Moon, Mirang ten Four Blood Moon ti le kin pon in let i le sing kho, thisen hlapui pali ti hnak thu he tunia ah ruat tlang tu i sing. He mi hrangah Bible Lai Thianghlim hmun hnih in ning siarsa ang kho. A hmasa ah Joel khanpui 2 a beuh 30 an 31 tiang ning siarsa tu ing. Tlangpon palai pon in siar tu ing. Van ah siseh, lei ah siseh, thil mak zetzet ka langter ding. Thisen le meisa le meikhutom an lang ding. Ni a thim ding i thlapi cu thi bangin a sen ding. A nasa zet le hreh a um zetmi Bawipa ih ni a thlen hlan deuh caan ah cun. Cen a pahnih hnak ei kin siar tu hnak Lai Thianghlim he Tirhthlah, thukam thar song ei Tirhthlah khanpui 2 thotho, a beuh he 19 an 20 tiang siar tu ing. Tirhthlah khanpui 2 a beuh 19 an 20 tiang tu ing. Tlunlam van ah hmuhsaknak mak ka tuah ding i hnuailam leilung par khalah khuaruahhar ka tuah ding. Thisen le meisa le meikhu sah zet a um ding. Ni a thim ding i thlapi khi thisen bangin a sen ding. Bawipa ih ni, ni maksak le ni sunglawi a thlen hlan deuh ah. Lai Thianghlim kin siar hnak Pa Pathian in a thar in hmuifu kin lo pe sah tu hram seh law. Amen. Tunia he thuthang pha A neu in kin ling thil tuh hnakin a hmasa ber ah van ei arsi te he hlapui te he ei su in, ei sun bawn i pa ti he a hmasa ah sik tu i sing. Zeihmanh ti fangin tu nia ah kin rel tuh hnak thu he van ei a om hnak van arsi te le hlapui te thu i man in cia. He mi he van ei arsi te tu seh, hlapui te tu seh, ei su kut ne i ei, ei sun bawn i ei, ei sun uki ti he tu nia ah cia mi he hmasa ber ah Bible Lai Thianghlim thawn hmasa ber ah cia sik tu ri i sing. Genesis ti hnak Semtir hnak khanpui 1 a belh 3 sawng zei hmu i sing ti fangin, cun Pathian in tleunak um seh tiah a ti i tleunak cu a um ti he kin Bible a hmasa ber khan kin kau fangin tleunak ti hnak, tleunak ti hnak tu ni kha te lai khawh, van ei om hnak van arsi te te lai khawh, hlapui telin zeizongza hmuahhmuah leilung vum kin dettu tleunak a suahtu hmuahhmuah khiah kin Bible Genesis khanpui 1 a belh 3 sawngah Pathian in tleunak hmuahhmuah khiah Pathian ei kutma, Pathian ei bawn hnak i ti khiah ling i sing. Cia man in vancung ei kin hmu hnak, van ei kin hmu hnak, van arsi hmuahhmuah tu seh, hlapui tu seh, ni tu seh, he hmuahhmuah he Pa Pathian ei kutma i ti he hmasa ber ah kin ling cia zo kong na pui khal khaw cia he rel hiam ri. Cen a pahnih hnak ah siar hiam lai hnak pakhat tu Sam 19 hnak 1 hnak an 2 hnak tiang, Sam 19:1 an 2 hnak tiang zei hmu sing ti fangin van pawl khi Pathian i sunlawinak an sim i tlawlak kaupi cun a kutsuak an langter ti. Van ei om hnak zeizongzal he boruak pui, he mi pui he universe kin ti hnak, leilung vum, boruak tlawlak pi ti hnak he mi in he Pathian ei kutsuak lar ruai i ti he Lai Thianghlim Sam 19:1 an 2 kin siar fangin hmu i sing. Cia man in universe ti hnak, leilung vum, sachawala ti hnak pui he Pa Pathian ei kut ne i le he mi sawng ei om hnak kin hmu thil lai lo hnak, arsi siar cawk lo hmuahhmuah tleunak a nei hnak hmuahhmuah, van ei tleunak a nei hnak hmuahhmuah he Pa Pathian ei kutma i ti he hmasa ber ah cia lingtlang a sing. Pakhat i siar hiam lai hnak pakhat tu Sam 147. Sam 147:4 hnak sawng kin sik fangin zei hmu i sing ti fangin Bawipa in arsi um ding zat a khiah, pakhat hnu pakhat an hming ciar in a ko ti. Van ei van arsi te he Pathian in om za om, he za om tu seh ti ei Pathian kutma in, Pathian in bawn hnak i ei pakhat ten khiah Pathian in a hming in ko tlauh tlauh i ti he Lai Thianghlim sawng kin rel i cia man in tu nia ah van ei kin hmu de hnak ni i tu seh, van arsi le hlapui hmuah he zeizongza tleunak kin petu hmuahhmuah he, Pa Pathian ei kutma i ti he, Pa Pathian ei a bawn hnak i ti he hmasa ber ah ning rel hiam. He mi he mutuai rel zo bang pa in universe ti hnak, leilung vum boruak pui ti nga a sing kho. Heta a ngaw ber tu he ni i le he ni ben fangin ei su kawi ti fangin tu, cuci kulung ti hnak, kin naupang lai kin zir de hnak, cuci kulung ti hnak i le he ni in pan cia ben ni ham ber ah ei sawm thang Mercury ti hnak, Mercury cu om cia ben ah heta Venus ti hnak om i le Venus ben fangin he kin leilung vum he tia neu i. I le, video in zeitluk hmu ben a si khai i TV le deuh thah man cia, hmu ben zei lo khai i thei tu i sin a pui kho, he ning hmu ang kho, he leilung vum i. He Earth ti hnak maw, he kin lei vum pui i le, he mi kin lei vum pui ham neu ah ei su om i ti fang ta, hlapui. Ning hmu nan tu lang tu lo i, he a beuh neu he. Om dan tu kon ti ti fangin he hlapui beuh neu in khe leilung vum he vel vel i ti nan maw, vel vel i ti hnak i. I le heta Mars ti hnak om i le Jupiter cu om i le tan Saturn ti hnak om i le Uranus le Neptune ti ei. Hetin leilung vum, leilung vum lek i lo ei. Mutuai kin rel hnak universe ti hnak, khawvel maw boruak pui he Pa Pathian ei kut ne i ti he hmasa ber ah mutuai Lai Thianghlim pathum siar zo sing kho maw? I zata sawng fiang deuh in, Bible sawng kin rel. I le kho Pa Pathian in he te he bawn na pui i le ei sun control, a control tu tang. Tahṭhimnak ah he, ka he nazi na ing le, he nazi he A bawntu tein bawn zo na pui ei, tun a bawntu tein control lo hang i. Keimah i kut ah um man in cia American ram ah caan pathum nei ing. Kinmah he, kinmah te he nisuahnak lam ber a umtu te pawl kin i man in, kin te pawl he Eastern Time ti i le, kinmah te pawl i tu, kinmah te pawl le tunai kin unau Merzon pa te pawl um hmun he, ani te he a lai deuh, American khua lai, ram a lai deuh um man in cia, kin tik cu caan he nazi 1 kin kang i, i rel hiam hnak tu nazi ti hnak he, kei kha heta um len ka tu i nazi he, nazi 1 i se lai. Merzon pa te hmun ah i feh len kho he nazi he nazi 1 ngah lo hang. Keimah in merh kio, i le Merzon pa te in, Merzon pa te um hmun khua Oklahoma City hleng len kho, i nazi he khel lam ah vei khat, nazi 1 tawi roi kul i. I rel hiam hnak tu zei ti fangin, nazi tu a bawntu tein bawn na pui ei, i kut song a hleng hnuah tu keimah i daih bangin merh ing. I le, leilung vumpui, boruak pui kin ti hnak tang, Pa Pathian in bawn i le, i le kho, Pa Pathian bawn zo hnuah, nazi bawntu pa bangin, a bawn hnuah hlum tlak men ma ei, a hmangtu tein daih bangin lo hmang le lo control i awm ti fangin i lo i maw? Pa Pathian in bawn ei, Pa Pathian in tunia tiang he mi te he control liang, Pa Pathian in control liang i ti he, a Lai Thianghlim song ah tem neu ning hmuh hiam. A hmasa ber ah, Joshua khanpui 10 song ah siar tu i lei, Amor siangpahrang minung panga in Joshua le a ralkap te he tawng i, Kanaan ram ah Joshua te a lut tete, lut tete fangin he Amor mi te phiar dun, Amor mi siangpahrang panga te phiar dun i le, he te kawi le kho kin ram kin lang, kin sut tu ber, kin rek tu ber, cia man kin siangpahrang panga te hmun khat phiar tlang a sing kho, he mi te pawl he do tu i sing tia, siangpahrang panga te he lo phiar dun i. I le heta Joshua le a ralkap te thawn, Amor siangpahrang panga te thawn, a ralkap te thawn tawng dun fangin cia, khua thim tei to i hang. Khua thim tei to hang man cia, Joshua le khua thim, Joshua te le nawt tete khua thim kio le kho cu neh thil tu lo hang. Cia man cia Pa Pathian hmun ah, kontin Joshua in sawng hi ni ti fangin he lo ngai tu i, maw ni nu, Gibeon khua tlun ah ding aw la, ding aw, maw thlapa, Aijalon hawrkuam tlun ah cawl aw, tiah a ti. A ti vekin Israel mi pawl in an ral pawl an neh thluh hlan lo ni cu a ding i thlapi cu a cawl ngaingai ti. Cia man cia tunia ah Pa Pathian ei kut neh, he mi leilung vumpui he boruak pui he ni he solar system ti. He mi universe pui ti nga sing maw, he mi pui he Pa Pathian in bawn ei, tunia tiang Pa Pathian control lai ti hmu i sing. Zeiman ti fangin Joshua in Pa Pathian hmun ah he ni he i com roi sah tu lei, he hla pui khe lo com tu rih seh. Zeiman ti fangin he ral neh tete ing le ni khum kio fangin neh thil tu lo fangin cia man Bawipa ning hi au neu in ni kha lo com roi tu lei, hla pui kha lo com roi tu tiin ti fangin Pa Pathian in ni kha com roi ei, hla pui kha com roi ti he Bible sungah fiang nun kin hmu i. Cia man in he mi te he ei sun control i, leilung boruak sung ei he, kin boruak pui he ei sun control. A bawntu Pa Pathian i ei, a control tu khai amah Pa Pathian thotho i ti he, a hmasa ber ah rel hiam. A pahnih hnak ei rel hiam hnak tu Siangpahrang uk hnihnak khanpui 20, 1 in 11 tiang siar tu i le ta song zei hmu i sing ti fangin Isaiah profet pa le Siangpahrang Hezekiah thu hmu i sing. Siangpahrang Hezekiah he a cak lo ei, a nunhnak bo tuh hang, thi tuh hang dinhmun ah a len fangin profet Isaiah in thu na cah hiam hnak te cah tuh hang law, na nunhnak na bo tuh hang i tiin ti fangin siangpahrang pa Hezekiah he khangzut, bangzut in Pa Pathian hmun ah ngensa ning hiau ngensa lei, i nunhnak i peh ruai tu hrih tiin Pa Pathian hmun ah a ngen fangin Pa Pathian kum 15 na nung tuh sal i cen tun hnuah ni thum ah biakinn feh ben tu i si. Citiin Pa Pathian in lo hnem i, i le siangpahrang bawipa Hezekiah in citi ei kum 15 i nung tuh hnak tu seh cen tun lo ni thum ah i cak ngai kho. Biakinn ah feh thil tu i ti hnak hnik hnaih pakhat khat i petu ti ei, Hezekiah in Pathian hmun ah a ngen fangin Pa Pathian in i le kho ni he hmailam ah kalha feh na daih sawn maw? Ilole koni he a khelh lamah kal ha tawi, konmi na daih pa sawn, tiin Pathian in Hezekiah hmunah zawt i, cafangin Hezekiah in ni he hmai lamah kal ha tawi tuhtu, bai tuh deuh i, ciaman khel lamah kal ha tawi ruaitu ni he ti nei a ti fangin Pa Pathian in ni he khel lamah kal ha lo tawi ruai i ti he hmui sing. Ciaman cia mutuai kin rel zo pangpah in hemi boruak pui he, ni te tu seh, hla pui tu seh, arsi te tu seh, Pa Pathian ei a bawn hnak hmuahhmuah he Pa Pathian in a bawn lek zo loin Pa Pathian in khawnṭhawl liang i ti he Lai Thianghlim sungah kin siar fangin phaneu in hmu thil i sing. Cia lek zo loin zei hmu thil lai sing ti fangin kin Bawipa Jesuh Khrih leilung vumah nang le kei caah kin luang tlantu an lei tisa kengtu in leivumah Mary pum sungah nau dinhmun in a hleng fangin vanah arsi khiah mifim tein hmu ei he arsi he arsi menma i lo i siangpahrang suaktu hnak hnikhnaihnak arsi ti he mifim tein lo hmu i, i relhiamnak tu zei ti fangin vanei arsi te, hlapa te tu seh, ni i tu seh, he te pawl he Pa Pathian ei bawnnak i ei, Pa Pathian in khawnṭhawl i ei, leilung vumah thil pakhat khat a cangtu fangin hemi van vumai a omnak van arsi te, hlapa te hmangin Pa Pathian in leilung vum mi te he kin rel ṭiau i ti he tuni ah rel thil i sing. Pakhat ning rel rih i hiamnak tu zei ti fangin kin Bawipa Jesuh Khrih hnenah a hna hlun te pawl in zei lo zawt i ti fangin na tolh le nia khua tu a nung fangin zei he hnikhnaihnak le laka hmuhsaknak zei om ngai maw tiin Jesuh Khrih hmunah a hna hlun tein a lo zawt fangin zeitin lo sawn awng i ti fangin ning siarsah tu ing. Luka a khanpui 21 a bel 25 sungah ning siarsah tu ing. Ni le thlapi le arsi pawl par ah khin thil lamdang zetzet a um ding. Ni le thlapi le van arsi pawl ah khin thil lamdang zetzet a um ding ti he Pa Jesuh Khrih in a hna hlun te hmunah na kawi tu fangin, a nung fangin zei ca ngai tiah a ti fangin, van ei arsi tu seh, hlapui tu seh, ni tu seh, hemi te vumah he thil lamdang, wonders, Mirang ten wonders ti maw? Thil lamdang ngai ngai he thleng tu i ti khia Pa Pathian ei kin rel cia hnak i. Ciaman in tun caan ah i rel hiam sala mutuai kin thu khul sala sing kho. Joel sungah khaih tu seh, cen Tirhthlah sungah khaih tu seh. Hnuatta ber caan a hleng hlan deuh neu ah ti, deuh neu ah ti om maw? Deuh ti neu te li kho, deuh ti tu hleng dawn ngai ngai ang ti nak i. Cia fangin a hleng deuh hlan deuh neu rori ah he van ah thil maksak tam ngai om ngai kho. Ni thim ngai kho ti maw? Hlapui he thisen bangin cang tu i ti he Joel sungah kin rel ei, Joel zo loin mutuai, Tirhthlah sungah kin rel ei, kin Bawipa Jesuh Khrih rori in khei Luka a khanpui 21 sungah i caan nung fangin van arsi te, hlapui te vumah thil maksak tam ngai tlung tu i ti he kin Bawipa Jesuh Khrih khaih tu seh, Lai Thianghlim hmun tampui ah kin hmunak om i. Ciaman tuni a caan ah hlapui he van ah kin sik fangin van ei hlapui he tunin thisen bangin a cang he. Leilung vum mi te, mifim te tu seh cen, Baibal Lai Thianghlim a siktu Pathian mi hman te he bang he a sik fangin, aw, kin Bawipa Jesuh Khrih a tolh caan he a nung tete hang ti he a hmu thil hnak i ti he tuni ah ning rel hiam hnak i. Okay, le kho. Thisen hlapui tinak tu zei pa tinak maw? Hmasabar cia rel thiau a sing. Thisen hlapui, thisen hlapui he zei pa ti he hmasabar ah ning rel hiam. A ngaingai tu thisen hlapui tinak he, hlapui he thisen cang ber i tinak i lo i. Omna tu kon ti ti fangin he he ni, ti a si maw, he ni, ni le, he ni le. Ni he leilung vum, earth ti hnak, leilung puin he ni he tin ver i. Tin ver li ve i le cia, he mi leilung pui, kin leilung pui khei he, ei sun lo ver ve i ti fangin, hla puin lo ver ve i. Hla puin ni ah, hla puin he leilung pui he, hitin ver i le, ni ah, kin leilung puin khei he ni he ver ve i. Ver dun miahmo, ver dun miahmo manin cia, zei bang teng dungah i na maw? Ni le hla pui ah, ni le kin leilung vum pui le hla pui he a cang dun ṭhia thleng de. Hitin cang dun ṭhia fangin zei cang i ti fangin ni ei a kawi hnak tleunak he kin leilung vum ei, kin leilung vum he det i. He mi a detnak ngahnak te he sun i le. Cutin ni in det fangin cia, ni ei a detnak ei a hla ti nga sing maw, a hla he, heta kawi i. Heta kawi fangin cia, heta kawi ṭhia fangin cia, he teng ṭhia rori ah hla puin leilung vum her ve, vel ve ti man cia, hla pui he heta hleng ṭhia ve. He mi fangin he ni ei a detnak leilung vum ei a hla ti nga sing maw, a hla. A hla sungah he hla pui a hleng ṭhia fangin he mi he hla pui he van ei kin hmu deng hna hla pui bang menma i loin thisan a san rong maw a zawng he a san ah cang i. Cia manin he mi he thisan hla pui ti ei ti hnak i. A ngaingai kin bang tu he mi he ngaih tam kul i hang lo i. Leilung vum ah a cang ṭio hnak i ei a om ṭio hnak i. Lunar eclipse maw, lah cet chin ti hnak i he mi maw, lah cet ti hnak i le, zei ngaih tam kul i hang lo i, i na pui khal khaw, tu nei kin rel hiam hnak, hla pui thisen, thisen hla pui kin ti hnak tu, zei manin tu na minung tam puin rel i, he bang i le khaw tu zei ngaih tam om lo pui. Ning hmun lam ah Kawlram lam ah kha cang ṭio, kin hmun lam ah kha leilung vum kon zong khaw ha cang deuh, cang ṭio de hnak i. He he zei khei ngaih tam kul lo i khia khua lan lai pan tu nia tiang a cang rih hnak i. I na pui ei, zei manin tu nia ah thisan hla pui khia mi tein Pathian thuling tein tu seh, prophet te, pastor, evangelist te, leilung vum mifim tein zei man he mi thisan hla pui he zei manin ruat ei, zei manin tu nia laibu tampui suah in minung tampui in rel i ti hnak he tunin ning rel tu i hang in. Mutuai kan rel hnak thisan hla pui ti hnak tu zei khei ngaih tam pha om hang lo i. I na pui ei thisan hla pui suak ei, cia mi thisan hla pui he kum hnih sawngah vei li, vei li suak ṭhia ṭho. Pakhat hnak ah maw? Kum hnih sawngah vei li suak. Cia le i lai loin zei he ngaih tam kul i ti fangin, he mi vei li a suak fangin, vei khat hna a suak fangin khei Israel te ei puai. Pathian ei Leviticus 23, puithiam hnaṭuannak 23 sawngah he puai te he leilung vum ningte sin fa par tiangin lo bawn tu seh ti Pa Pathian in a pe hnak puai pasarih om i. Cia mi puai pasarih sawngah tu nei thisan hla pui a suak cangin cia mi puai vum ah tlok ṭhia ṭho, tlok ṭhia ṭho. Cia mi puai nia cangah he mi thisan hla pui he hleng ṭhia ṭho, hleng ṭhia ṭho ti hnak he leilung vum ah om tam ze lo i. I le tahṭhimnak ah thisan hla pui lah cet hnak he maw? Israel te puai vum ah tlok ṭhia ṭho in hleng ṭhia ṭho he leilung vum kum 500 sawngah vei li le om lai i. Leilung vum tun a hnuat a lam kum 500 maw? Leilung vum a hnuat a lam kum 500 sawngah he Four blood moon ti hnak he vei li le thleng lai. A vei li hnak he tunin tun i ṭhiah, tun kum he a vei li hnak tu hiang. Cia manin cia a vei khat hnak ah zei lo cang ei, vei hnih hnak zei cang awng ei, vei thum hnak zei cang awng ei, vei li hnak tun tang zei cang pa ti he leilung vum he a cang dan neu neu he tun ning rel tu in. Leilung, he mi ning kin ling thil ti tu hnakin Israel te ni thla siar pakhat neu ning hmuh rih tu ing. A hmasa ber ah Israel te ni thla siar a pan, ani te kum thar tu Exodus 13 sawngah, 13 sawngah sik le si kho, Israel te Egypt ram an a tlan ham pan ei a hmasa ber ei Passover ti hna, Lantak puai a bawn he Nisan hla ni 14 ni ah bawn tu i tin Pa Pathian ei a bawn a ruai fe fo hna ki ciaman, ni hla kum khat sawng ei hla hmasa ber ni 14 ni ah Lantak puai bawn tu i tin Pa Pathian ei a ti hnak he, ani te a kum thar, a kum thar he ciaman a kum thar he Nisan i, a kum thar ni 14 ni ah Passover bawn. I le, ciami a kum thar he kon tengah i ti fangin, heta hi. He i le he he Nisan hla ti hnak i maw? He Nisan hla ti hnak i le, he Nisan hla ti hnak tu kin Mirang ni hla siar hmang te ei hrangah tu March hla ni 15, i le ni 14 dungan maw? April hla, hla hrek tian. March hla, hla hrek dungan April hla hrek dung tian. He he Israel te a hla thar Nisan ti hnak i. He mi Nisan ni 14 ni ah Israel te ei Passover ti hnak maw, Passover hnak tu Lantak puai a bawn ni ai. Lantak puai a bawn hla tu Nisan hla. Kum khat sawngah a hmasa ber hla a ni 14 ni ah Israel te in Lantak puai tu ni ah tiang bawn i. A dang te tu, tu ni ah kin rel tu hnak ah a thu om lo manin a pakhat ning rel tu in ciami, he mi Nisan hla le tun i rel tu hnak tu Sakok ti hnak maw? Sakok ti hnak cu amate Israel te hrangah tu a hla sarih hnak i le kin te hrangah tu kon tengah i ti fangin tu September an October karlak he he Tisri ti hnak hla i. He mi hla zei puai bawn i ti fangin tu Sakok ti hnak. Sakok ti hnak tu Israel pon tu Sakok i le kin pon in tu puan thlam puai ti hnak maw? Puan thlam puai, Feast of Tabernacle ti hnak hi maw? I le he mi tu nei Thesan hla pui te kin rel hnak he Nisan hla i Passover maw? Nisan hla i Passover. Ni 14 ni ah, he mi ni ah he Israel te Passover bawn dei le hla pui thisan vei li, thisan hla pui vei li hleng ṭhiah ṭheu i ti hnak tu he mi vum ah vei khat. Passover ni ah vei khat. Cun he mi Tisri ti hnak, Sakok, Feast of Tabernacle, puan hlam puai a bawn fangin, a bawn ni ah vei khat. Cun hon hla, hon her la la le heta, Nisan ni 14 ah vei khat hleng ṭhiau. Cun he mi ni ah ṭheh thotho ah Tisri ti hnak, Sakok, Feast of Tabernacle le kho, puan hlam puai ni ah ṭhiah ah a vei li hnak hleng ṭhiah ṭhiau. Kin rel zo hnak bang pah in, thisan hla pui ti hnak he, hla pui he thisan cang kio ti hnak i lo ei, tabawa taya ti nga sing kho, natural maw? Mirang te natural ti le tabawa taya i na pui ei, zeimanin minung tampui in rel i ti fangin, he mi hla pui thisan he, thisan hla pui he, tabawa i ei, cang diah do cang li, cang li tampui om na pui ei, Israel te ei puai Passover vum ah le Sakok ti hnak Feast of Tabernacle vum ah kum hnih sawngah vei li tlok ṭhiah ṭho he leilung vum ah kum 500 sawngah vei li lek om i lai. Ciami vei li sawngah Israel te thuanthu i tu seh, leivum thuanthu he phundang phundang cang diah do manin he, he mi he tun caan ah tu Bible thiam te in, mifim te in, tuat hai ei, a tuat fangin he mi full blood moon hleng ei, Israel te ei Passover le Feast of Tabernacle ti hnak puan hlam puai vum ei a hleng ṭhiah ṭho cangin leilung vum ah i la le kho Israel te thuanthu thleng ṭiau, thleng ṭhiau i ti he tu ni ah hmun hak i cia manin he mi he tun kum ah kum 2014, kum 2015 khai he full blood moon pali nei i sing. He full blood moon pali he Israel te puai vum ah, mutui rel hnak vum ah a vei li nun tlok ṭhiah ṭho manin tun khai kum 2014, kum 15 ei Hemi full blood moon kawi man in he leilung vum ah thil pakhat tu thleng tu hnak om tu te na teng i ti he Pathian thuthang pha reltu te ni tu seh, leilung vum ah mifim te pawl khe tu seh, hemi he a hmuhnak i ti he ning rel hiam i. Mutuai rel zo bang pa in van ei arsi te, hlapa te tu seh, ni te tu seh, hemi he Bawi Jesuh Khrih tolhtu a nung fangin hemi vum ah thil danglam, thil maksak, science ti mirang ten tu maw, science. Ila le kha wonders, ngaih tam kul thil tam hleng tu i ti hnak he, hemi blood moon te kin seh fang a ngai ngai lo cang i. Hemi blood moon mutuai rel zo bang pa in kum 500 song ah vei li le thleng lai. Tun he kum 2014 le kum 2015 he a vei li hnak i. A vei khat hnak kum 500 song ai a vei khat hnak thu hmasabar ning rel tu in. Hemi he zei kum caan lo cang i ti fangin heta hmui sing le 1900 le, sorry, 1493 April thla ni 2 nia ah blood moon lo thleng awng i. Hemi nia he zei nia i ti fangin Israel te ei Passover ti hnak Lantak puai nia ṭhiah i. Cun hemi kum thotho ah 1493 kum September ni 25 ah hemi blood moon vei khat thleng leh thiau i. Hemi nia he zei nia i ngelcel la lai ti fangin cia Israel te ei puan hlam puai ṭhiah i hang i la lai. Cun ciami blood moon cia a khuavei 1994 kum March hla ni 22 nia thleng ṭhiah thiau i. Hemi nia he zei nia i la lai ti fangin cia Israel te ei Lantak puai nia ṭhiah lo i la la. Cun hemi kum song ah a hnuateber blood moon a pali hnak he kon a hleng i ti fangin 1494 September hla ni 15 nia thleng ṭhiah thiau i. Hemi nia khe zei nia i ti fangin he Feast of Tabernacle ti hnak puan hlam puai ṭhiah lo i la lai. Okay, i le khaw 1943, sorry, 1493, cun 1494 he caan dungah Israel te zei cang i ti ning rel tu in. 1492 kum ah Spain ram ah Ferdinand ti hnak siangpahrang bawipa lo kai i le, cun a nupui he Queen Isabella ti hnak. King, siangpahrang bawipa Ferdinand le siangpahrang bawinu Isabella ti hnak he siangpahrang hon, innsungsang siangpahrang hon cang i ti ngang sing. He fangin Spain ram tu khua hlan ah milian mifim, milai thiam te pawl lo om hmun i. Ciaman cia he ram ah he Israel te, Judah te tampi lo om awng i le. Hemi Judah te he, hemi Spain ram ah mifim fim, cun milian, cun phaisa nei milian mifim ti he Israel mi te he lo om liang i. Cia fang te hemi Spain siangpahrang bawipa Ferdinand in hemi Judah mi te he daih lo man in siangpahrang a kai ve le, 1492 kum ah he tin Judah mi te lo hnawn le, cun minung tampi lo rek le, milian te ei sui le ngun hmuahhmuah sut in, cun milian mifim hmuahhmuah a ram in hnawn in cia, Israel te kon zong khuaha cang ah lo tlan ei, minung tampi thi ei, cia lek zo lo in a lian hna a sui le ngun le a thil le ri a inn le lo hmuahhmuah cia, ciami Spain ten cia sut ber le cia a tangtu om sun khai Spain ten he tia cu pom ei cia thawng hla ei, minung tampi kha lo rek awng i. Cia fangin Ceta ei Israel te ei phaisa le sui le ngun hmuahhmuah cia siangpahrang pan langsat ber i le. Ciami a langsat ber hna a phaisa sum sawm hmuahhmuah zei lo bawn i ti fangin he, Christopher Columbus ti hnak American ram, America taihpui a tawktu hmasa ber pa he. Ciami pa he, ciami Israel te sum le sawm hmangin Columbus he tin baw pha pha saruai ai cia, leilung vum ah neme tit maw ram thar si tu in he Israel te paisa, Judah te, Hebrew te paisa hmangin, Hebrew te hmun ai paisa sut hna hmangin Christopher Columbus hnak pa he King Ferdinand in ramthar si tu in tinbaw pha pha saruai cia, ramthar feh tu hna sum le pai zeizongza he ciami Hebrew te phaisa hmangin sum le saw hmangin lo hlat awng i cia fangin zei lo tawk i ti fangin American ram ti hnak lo tawk i. Cia man tu ni ah American ram he kum 200, kum 300 dung i hang i le he mi kum 300 dung ei na American ram he khua hlan 1491, 1, 2, 3, 4 he mi dung Four Blood Moon a lang dung ai King Ferdinand in Hebrew te hmuahhmuah ai a sum le pai sui le ngun hmuahhmuah sut ai a lo tawk hna ram he American ram i. Tu nia ah kum 300 a kim hnua he mi American ram he leilung vum ah ram lian ber le ram cak ber ah cang i le he mi ram ah he Israel te tu nia tian he a fim ber, a thiam ber le a cak ber ah tu nia Pathian in hmuifu pe i khua hlan kum 1490 dung ai Israel te sum le pai hmuahhmuah Ferdinand in sut na pui khal khaw. Ceta lai pan pah in Pathian in American ram tawk thil tu hnak ah amate Hebrew te sum pai thotho hmangin Pathian in American ram he lo tawk i, lo tawk ruai i. Four Blood Moon kum 500 song ai a hmasa ber a lo, leilung vum ah a lo hleng hnak he 1493 kum ah i le he mi kum ah he Israel te harsatnak tin lo tawk i le King Ferdinand le Queen Isabella in kon zong kha cang lo hnawn le kon zong ko ha cang piak i le cia a cia lek zo lo in a neih hnak hmuahhmuah hlum ber ai cia, a sui le ngun hmuahhmuah sut ber ai cia, a tang sun te ber ai cia thawng ta bai cia minung tampui he lo rek i, i na pui cia mi sum le pai te hmangin Pa Pathian in cia hnuah kum reipui ah amate Israel te khua a satu hmun, leilung vum ai hmun pha ber American ram he cia mi lai ca pa an, Pa Pathian in hmun he lo sisa i. Reliamnak tu he mi Four Blood Moon Israel te puai vum ah a hleng ṭhiah fang Israel te hrangah luatnak dar Pa Pathian in tal sai ti he hmasa ber rel hiam i. A pahnihnak ah tu zeikom ah hleng le thiam i ti fangin a pahnihnak tu 1900 lam hleng zo te maw? 1949, 1949, 1950, he mi kum hnih songah Blood Moon a vei hnihnak Four Blood Moon hleng le thiam i a hmasa ber Blood Moon tu zeikom ah hleng i ti fangin 1949 April thla ni 13 ni ah hleng i he mi ni ah hi mutu kin rel zo bang pah in Israel te ai Lantak puai i a vei a pahnihnak zeikom ah hleng le thiam i ti fangin 1949 October thla ni 7 ni ah hleng le thiam i he mi ni ah hi zei ni ai ti fangin Israel te ai Feast of Tabernacle puan hlam puai le thiau. Cun 1950 April thla hleng le thiau fangin he mi kum ai a pathum hna Blood Moon hleng le thiau i le he mi ni zei ni ai ti le fangin cia Passover, Israel te Passover le thiau. Cun September thla, 1950 September ni 26 ah Feast of Tabernacle ti hna, puan hlam puai ah he mi Four Blood Moon a pali hnak he hleng le thiau i. Cia man he mi 1949 le 1950 he kum hnih songah Blood Moon vei li pali lo lang i le he mi pali he Israel te puai vum ṭhiah ṭha ah hleng i. He mi kum ah Israel ram ah zei cang i ti he ning rel le tu thiau i. He mi kum ah zei cang i ti fangin leilung vum ah mutuai kin rel zo hna AD kum 70 an Israel te he a ram a um lo fang i. Leilung vum kon zong khua cang ah piak le cia. Cia fangin 1900 dong ah Sweden ram Stockholm ti hna khua ah Israel Judah mi pa in zei lo bawn awng i ti fangin Zionism ti hna lo phuan awng i. Zionism ti hna tu zei ti fangin Zion Pa Pathian kin pe hna Zion khuapui Jerusalem ah tlung tu sal i sing. Pathian kin pe hna Promised Land tiamkam ram ah tlung tu sal i sing. Cia man leilung vum ai kon zong kha piak hna Israel te, Judah te, Hebrew te hmun khat in kin thinlung hmun khat sal a sing i tiin rau ngai sawm sawm dun tlang a cia. Leilung vumpui Israel te, Judah te hmun hmuahhmuah he mi Zionism ti hnak he mi hmuahhmuah lo thoh khan tlang le mi kin rel zo bang pan Israel tuah te tu amate um hmun ram cang ah mi lian ber, mi fim ber a tam cio man in cia. Sum le pai, sum le pai te khawl, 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 khawl le cia. Zion tlang, Jerusalem le Pathian ei a pe hna tiamkam ram ah he inn hmun te lai ei cia, a sah matan, Kawl te a sah matan ti maw? Fang khat man khai fang thum kha pe, citi rori in cia a lai le cia, mi hmuh tampui cia cia, Zion khua, tiamkam ram ah cia, tlung le hial ho, tlung le hial ho, tlung le hial ho le cia. A tlungnak kha cia Zion Foundation ti cia, foundation ten paisa tampui bawm cia, a inn te kha leisa, lo te kha leisa, phun phun ei bawn ei cia. 1948 a khim fangin, zei bawn i ti fangin, Israel te cia mi ci tiamkam ram ah minung tampui hleng fangin cia, luat lat zi lo ci ngia i maw? State of Israel ti hnak he 1948 June hla ni 4 i ni ta maw? A ning wa ning lik tu sawn i si. I le cia dung ah he Israel te in ram zalen hnak ti hnak maw? State of Israel ti hnak Israel a cozah ding ti nga hang sing maw? Luat lat zi ci ngia kiau hang. I le he mi kum cia, he cia a cia mi a khuavai ah 1949, 50 kum, he kum hnih song ah Blood Moon vaili Israel te puai vum ah hleng ṭhia i. He mi kum, he mi Blood Moon Israel te i puai vum ah a hleng fangin a vai hnih hnak khai Israel te zalen hnak Pathian in ngaihtam kul in van ei, van arsi le hlapui hmangin leilung vum ah a cangtu hnak, Israel te vum ah a cangtu hnak he van ei hlapui hmangin Pathian in lo rel cia ti he hmui sing cia man. Mutuah Jesuh Khrih kha rel hnak tu van ei hlapui arsi nite hnenan signs and wonders te Mirang te tu maw? Ngaihtam kul hleng tu i thil maksak hleng tu i maw? I cia man cia. He mi fangin khai thawngkhat Israel te luat lat zi a cia ngia fangin khai four blood moon lo lang i. A pathum hnak i rel hiamnak tu zei ti fangin kum 500 song ei a vei thum hnak four blood moon tu zei kum ah hleng leh thiau i ti fangin 1967 April hla ni 24 ni ah hleng leh thiau i. He mi ni ah khai tu rel bang pa in Passover ti hna Lantak puai ni ah ṭhia a hmasa ber Blood Moon pali koi a hmasa ber a cia mi ni a hi. A pahnihnak tu 1967 kum October ni 18 ni ah hleng ṭhia thiau. He mi ni ah zei ni ah ṭhia i ti fangin mutoi kin rel zo bang pa in Israel te ei puan hlam puai i ṭheh thiau. Cun 1968 a khuavai ah ti ngang sing. Ceta April ni 13 ni ah Blood Moon pakhat hleng ṭhia thiau. Cia mi tu zei ni ai ti fangin Lantak puai i ṭheh thiau lala. Cia hnu ah 1968 thotho October hla ni 6 ni ah he mi hrang ei a pali hnak form, a pali hnak Blood Moon hleng thiau i le cia mi ni ah zei ti fangin Feast of Tabernacle maw? Puan hlam puai i leh thiau. I le he mi kum ah zei cang pa ti he sik leh thiau a sing. He mi kum ah zei cang i ti fangin Six Day War nak cang i Israel te he leilung vum ah Israel mepung ti hnak, Israel ramzuk ti hnak he a um lo hnu ah kum 2000, kum 2000 zo lo i. 1948 dung ah luat lat zi ci ngia ei Israel te ramzuk he leilung vumpui ramzuk ah hon cuang ve sal i. Cia fangin ei su ten mit kam i ti fangin tu a hiang ei ram hnen te hmuahhmuah mit kam i. Zeiman ti fangin Israel te kawi kawi hlan ah mi ten cia Israel te ram te kin mara mi ti hna kum 2000 zo lo ama ten lo lang zo hna he Israel ten cuh sal man a thin ur ze i. Cia manin he mi ei Israel te mepung he Israel te ramzuk he leilung vum ramzuk an phiat tuh sal i sing. Israel te hmuahhmuah, Judah mi te hmuahhmuah hi a vek sen in rek a sing. Cun Mediterranean Sea ti hna, Mediterranean tipui thuanthum ah Israel te thisan in cia tipui he san ruaitu i sing tiin siangpahrang pasarih phiar tu nei Israel te a vek sen in rek a sing kho, a ram zuk he leilung vum ram zuk song an phiat tu sal i sing ti he siangpahrang pasarih te phiar tu nei Israel te he lo tawng awng i ni sarih, oh, sorry, ni ruk tawng tu ni. Ni ruk tawng tu ni le he mi he Six Day War tin ka ko i, zei kon tin ka ko le lai i ti fangin War of Miracle. Relhiamnak tu zei ti fangin ngaihtam kul ral ti hna. Zeiman ti fangin Israel te he lai caan ah a ram cozah a ding ri nei kum 20 kum 30 kha naupang neu lai. Ciaman in ralkap kho rauh kha nei lai lo, ralthuam tampui kha nei lai lo, minung kha tam ze om lai lo. A ram kha deuh ze lai. Ciaman in ram siangpahrang paruk pasarih in he mi Israel lamlam tu bai deuh in neh tu ing tin ruat. Ina pui ei Pathian in ompui ei. He thu ei minung tampui in ling zo tu i si keimah hna kin rin maw? I le, Pa Pathian in Israel te au ṭiau, au ṭiau man in siangpahrang paruk pasarih Egypt te ei a neih hna ralthuam he Israel in cazah nei lo i. Siangpahrang pasarih songah Egypt he siangpahrang pakhat i ram pakhat i men ma lai maw? Ramdang te ruat hrih ma. Egypt te a nei hna a vanzuang, ralkap hna vanzuang he Israel cazah nei lo. Egypt te ralkap zat he Israel nei lo. Cia rin, relhiamnak tu Egypt ram khat lek lai. Cebang ram sarih kom dun maw? Israel pakhat lam lam tu bai nei hmet tuk keu i sing ti ruat hna. Na pui ei Pa Pathian bawm ei ni ruk song a do dun. Hnuah ciami siangpahrang pasarih te sung ei Israel ten ram he ci he hlanah Jerusalem he Israel te kut ah thleng lai lo i, he mi Six Day War ah Israel te Jerusalem khai ting ngah kio le, cia le zo lo in, khia Gaza lam tiang khia ram he, no, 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 cia ram ngaw pui he Pathian in lo pe i ti he ngui sing. Ciaman in he 1967 kum ei Four Blood Moon a dak fangin Israel ram ah thleng hnak tampui Zion khuapui Jerusalem khai. He mi Israel te kut songah Pa Pathian in lo dah sal i ti he hmui sing. Cen a ram khai ram ngaw te te Pathian in heta lo pe ei Pathian kut cakin siangpahrang pasarih te he ni ruk songah lo neh ber i ti he ngaihtam kul ral, War of Miracle i la le kho, Six Day War ah Israel te in ram ngaw am am Zion khuapui khai co in Pathian kut cak he lo hmu i ti he hmui sing. Kin rel thil lala hnak tu Pa Pathian in he mi a cang dung ah van an hlapui, hlapui tu signs and wonder ngaihtam kul hleng vancung ei hlapui ten ngaihtam kul hleng ruai tu i ti hnak cia van ah hlapui he thisan bang a cang fangin Israel ram te, Israel te he Pathian kut cak, Pathian ei kong hoi hnak he lo hmu i ti he hmui sing. Kum 500 songah kum 2014 le kum 2015 ei Blood Moon a lar hnak he tun he a hnuat a ber tui hang. Pathian in tikcu caan pha kin pe lai i le kho. Tun 21st century ti hna kum zabi 21. Tun kum 15 le hmang i lai sing. Kum 85 tang lai. He mi kum 85 songah Blood Moon tu hleng tu ṭiau i. Ina pui ei he mi Blood Moon te he Israel te ei puai vum ah hleng ṭhiah ṭho hnak Blood Moon om lo hang. 21st century kum 100 song ah kum 2014 le kum 2015 ah kin hmu tuk hnak Four Blood Moon he kum zabi kum 21 song ah kin neih sun pakhat neu i. Blood Moon tu tun hnu lam ah khai om tuk lai zian zo na pui ei i rel hiamnak tu Israel te puai vum ah a tlok ṭhiah ṭho hnak Four Blood Moon tu tun kum, ti hne kum le tun kum ei ṭhiah i. Ciaman in kum 500 sungah vei thum blood moon thleng zo i le Israel te puai vum ah blood moon tampui tu om maw? Ina puai Israel te puai vum ah thleng ṭhiah ṭho hna four blood moon tu tun kum nei thawn pawng fangin kum 500 sung vei li lek lai. Vei thum sung, vei thum kin sik zo hnak ah ngaihtam kul Israel te vum ah ngaihtam kul tampui thleng zo. Ok, i le kho tun kum mai a thleng hnak ah tang leilung vum ah zei thleng danglamnak om pa ti he tun ah ruat kin kul hnak hi. Mutuai he lai ning hmuin he te pawl maw? Blood moon rising. Blood moon te suak i hang suak i ti hnak lai te pawl i tu seh. Cun Four Blood Moon by John Hagee. He te pawl i tu seh. Cun cauk tampui om lai. Cun prophet ten tampui a rel hnak om lai. Cun leilung vum scientist ten a rel hnak om lai. He mi te pawl he kum 2014 ti hna kum ai Four Blood Moon a hmasa ber a suak hlan ah a rel hnak pawl lo lek i. He laibu te ka cia hlan a suah hnak ciang i. He cia hnu a suah hnak pakhat kha om lo. Cia hlan a rel hnak ciang. Thil pakhat khat tu cang tu i, thil pakhat khat tu cang tu i ti he a rel hnak i. I le zei cang pangai ngai ti he tu nia rel tu i sing. A hmasa zeikom zeikom caan ah thleng i ti hnak he ning rel tu i. A hmasa ber ah kum 2014, kum 2015, kum 500 sung ai a vei li hnak Four Blood Moon he a hmasa ber ah kon teng a thleng i ti fangin kum 2014 kum maw? April hla ni 15. Ti hna kum maw? April hla ni 15 ah thleng i. Kin ma kha he tan sik. Ning hmun lam an Kawlram an lang maw lang lo tu ling hlang. Ina puai kin hmun an tu fiang ngai lang i. Vanai a khiami he hlapui he thisan bang rau rin cang ai cia. Hrekkhat minung tampui tu video kha zuk liang lo om i. Nang ma khai internet phale kho YouTube song a kha sik tu i lai. Kum 2014 ai a suak hnak blood moon tin si tu i lai cia hmu tu i si. I le cata tampui, minung tampui in lo zuk i. I kin American ram, kin ram he cia mi a hmu thil hnak ṭhiah lo om ngah ngel cat ing le cia kin te khai zinglam nazi 2, 3, 4 dong a cia he dak le cia a si ngah tu tampui lo om ing. I le thawngkhat le ti hna kum maw? Thawngkhat le, sorry, kum 2014 April hla ni 15 ah Four Blood Moon tun kum, kum 2 sung a lang tu hna hmasa ber pakhat hnak lang i. Cia mi hnu ah October ni 8 nia ti hna kum thotho maw? Kum 2014 October ni 8 nia ah vei khat thleng le thiau i. He mi nia khai Feast of Tabernacle ti hna maw puan hlam pui i. Cun kum 2015 tun kum maw? Nai zarh hmasa nia sing April ni 4. April ni 4 zan ah Blood Moon pakhat thleng le thiau i. Tun a hnuah ber a vei li hnak ei a vei thum hnak he nai zarh hmasa neu ah thleng i. I le he mi khai minung tampui in hmu i ing. I le minung tampui in zuk kha zuk liang lo i. I le pathum thleng zo. Hnuah ber pakhat tang tun 21st century song ah kum zabi 21, kum 100 song ah Four Blood Moon tampui pasarih nei tu i sing. Ina puai cia mi Four Blood Moon te he mutuai i ti bangin Israel te puai vum ah a thleng ṭhiah ṭho hnak he tun ṭhiah i. Tun hnu ah kin hmu tu lai hnak Blood Moon, Four Blood Moon vei ruk kum 100 song om tu i lai. Cia mi vei ruk te tu Israel te puai vum ah tlok lo. Ama te deuh caan caan ah lahpih fangin thleng ṭhiah ṭho men ma. Ina pui ei tu nei kum 2014 le kum 2015 ei kin neih hnak Blood Moon pakhat ṭhiah he kum 100 song ei Israel te puai vum ah a thleng ṭhiah ṭho hnak Four Blood Moon i. Vei thum, vei thum lang i zo maw, lang zo i hang. Tini kum April hla lang i ei, he mi nia he Passover nia i. Cun kum 2014 thotho October ni 8 nia thleng i le Feast of Tabernacle puan hlam puai i. Cun kum 2015 nai zarh hmasa April ni 4 nia a thleng i le he mi he Passover. Zei cang? Lantak puai hi maw? Lantak puai, Lantak puai. Ye, he mi khai thleng zo i. Ina puai ei tun a hnuah ber a thleng tu lai hna. Kum 2015 September ni 28 ai Blood Moon pakhat. He pali song ah he pakhat ṭhiah thleng tu sami. I leh khaw. He mi te pawl he a hleng hlan ah mutuai kin rel zo bang pan maw? Minung tampu in rel zo i khaw. Zei a rel hnak hmaan aw, hmaan lo i tinak he ruat tu yang sing. Kum 2014 le kum 2015 ah zeite cang pa ti he, leilung vum kin om dan he, zeite cang pa ti he, tunin ruat tu yang sing. Israel te tang zei cang i ti he ruat tlang tu yang sing. A hmasa ber ah, nai zan ah lai pakhat i siar hnak zei hmu in ti fangin, kum 2014 le kum 2015 maw, tun April thla tiang ti ngang sing. Kum khat le hrek rin khim lai lo ah, leilung vum ah vanzuang 24 tlok i ti. 24 maw? I le, cemi 24 lakah minung he 1080 zo lo thi ti. I le he mi he kum khat le thla thum thla li song ei a cang hnak i le. He bang vanzuang kum khat zo lo neu song ah 24 tlok ti hnak he leilung vum ah zei kom khom ong lo hnak i. Leilung vum ah khual si hnak ah a hmang hnak motor tiang mi a ṭha ti bang maw, motorcycle ti bang maw, vanzuang tinbaw ti bang ah zei to fangin zei he safety ber maw, zei he lungchung ber, zei to fangin minung thi hnak a tem ber i ti fangin vanzuang i. Vanzuang in khual si te he motor i le motor tinbaw ti ang maw, ca bang ei, yi mi a ṭha ti bang ei, khual si ei, tuahmawh hnakin vanzuang ei tuahmawh dun he a tem ber, a tlawm ber i. Ina puai kum 2014 le kum 2015, kum khat le thla thum thla li neu song ah vanzuang 24 tlok ti hnak tu leilung vum thuanthu zei kom ah kha um ong lo hnak thuanthu i. Cami pakhat. Vanzuang ti hnak tu kana zuang i ti, van vum ah a zuang i maw? Ti hna kum March thla ni 8 nia kin ram ham ai maw, cia ding ma ding ham ne om kha. Malaysia vanzuang. Minung 280 zo lo. A to hnak vanzuang pui. Pai ke mi kha tu nia tiang hmu lo hang. Ruat tu i. Leilung vum he tluk ei fimthiam hnak a sang hnak. Leilung vum pui ah. Khim muk pakhat rin ei pai hnak si ben, si thil hnak technology om hnak san ah vanzuang pui pakhat minung 280 MH 370 cang ta maw? Pai kio ti hnak tu, tu nia tun san ah. He tluk ka ngaih tam ku le om lo i. I le van ah zuang hnak, van vum an he, van ei thil cang hnak te ngaih sun ur. Ngaih tam kul tam zei han. Cia hnu ah zei cang lai ti fangin thawngkhat le, ti hne kum, kum 2014, Blood Moon April thla cang i le April, May, June. Cia mi ei thla khat thla hnih dung ah zei cang i ti fangin Hamas ti hnak, Israel te ral, Israel te ral, Palestine te tapung ti ngak sing maw? Cia tapung te in Israel ram ah missile 6650 kap i. Tuat tu i missile dungpian ti ngak sing maw? Dungpian, meithal, dungpian. Cia mi dungpian pakhat neu in he minung he a zaza, a zaza in thiruai thil hna, a thawng thawng in thiruai thil hna, bum nei sek i. 6650 Palestine ram an Israel ram song kap i tuat tu i. He mi Blood Moon a hleng ve le a hmai hlan pan. Israel, Palestine Hamas te in Israel ram song ah dungci missile 6000 zo lo kap i. Cia pakhat. He pakhat, he kin thu thawn pehpar dun lo na pui ei. Heta Pathian in zeitluk in bawm i ti he ning rel pakhat ning rel ri ang. Israel te cia mi 6000 le ti hnak ah Israel ram ah a tlok taktak hnak tu tem neu lek i. Zeiman thawng Israel ten zei nei ti fang cia mi dung, missile tin ko i le kho. Israel ten hli vua vum pah kap sak ciamco, kap sak ciamco i a ram song ah tlok thil ngai ngai lo. Pakhat tu kon tin om i ti fang cia Hamas te kap hnak dung ci cia. Hon zuang le Israel te Tel Aviv vum ah, Tel Aviv hnak tu Israel a khopui pakhat maw? Cata zuk tlok tu hang second pang lek sam hang. Heta Israel ten a hon cia mi dung, cia mi bum cia, van vum ah puak ruai tu hnak cia. Kin lam dan tu, zei ti nga sing. A meithal lo puak lo. Maw, a meithal lo puak lo le cia. Cia mi dungci tu koi te, koi te, koi te, second pai nek sam hang. Cia mi koi le khaw television i tlawng pakhat na ngai ka tlawng ta mi tampi thi tu hang. Cia ve le Pathian in kon tin lo bawm i te fangin hliwa lo zuang lo le cia mi missile pui he Mediterranean pin le song ah ti song ah cia mi missile he ti song ah lo hla teu i. Cia mi a buci pa, cia mi Israel ralkap a captain pa rori in he mi tu the hands of God, Pathian ei kut i ti. Kin mai kin ti thil hna um lo hang, kin meithal le puak lo. Cia man cia, cia mi duh missile tu tlawngta te vum ah tlop ngai kho minung tampi thi tu lek sam hang. Cia ve le hlivua zong e hlivua cia mi missile he tipui thuan thum song ah sep te ri ti. Cia man he mi he the hand of God, Pathian ei kut cak i ti he cia mi a lo a hmutu pa rori, amah Israel captain pa i a rel hna keimah rori ngai ngai in. I le rel hiam hna ta zei te fangin he mi kum ah Israel te he Hamas ten cazah zah kap awng lo i 6000 zo lo rori missile in kap i. Heta cazah kap nupui Pathian zeitluk in bawm i te fangin minung pasarih lek thi. Missile 6000, 7000 dawn dawn in kap ai minung pasarih lek thi. Cia mi a thin hak rin ai, amate Israel ngai, Israel Judah mi ngai tu panga dung le, cia lo tu khia tlawng ta, ramdang tlawng ta ti bang te. Amate ngai tu panga dung lek thi. I le kha a ralte tang thi awm tu, a ralte he 3000, 4000 zo lo. 3000 zo lo, 4000 dawn dawn thi. Ruat tu i, zeitluk ngaih tam kul i nang maw, Pathian in humhim, nang hui si cia ben ah, zei lar le thiam i, te fangin ISIS te na maw, Islamic State of Iraq and Syria maw, Syria ram le Iraq ram ah Islamic, Islam ram din tu i ing ti hna, ISIS tapung te he ti hna kum an suak pani. Leilung vum ah hebang tluk lo mamai misual he ka kona khai om ong lo i. I le tun kum, ti hna kum le tun kum ah sit tu le leilung vum ah cang ong lo hna he te he cang i hang. I le cia lo kha zei om lai ti fangin turin Iran te he nuclear bomb ti hna maw? Nuclear ti hna tu, second pai nga, minute pai nga, leilung vum minung hmuahhmuah thiroi thil hna bum i maw? I le cia mi bum he tun Iran te kut song ah a nei tu hna tem neu lek sam i hang. Cia mi nei i le khaw Iran ten to ei sui mit kam ngial i ti fangin cia. Iran ti hnak tu kin Bible song ah Persia ti hnak i maw? Persia te tu, Persia siangpahrang le Israel siangpahrang te tu khua hlan pan do dun i. Maw tunia tian he a rem dun thil lo. I le Persia te in tun Iran te in he a kut song ah zei nuclear nei i le khaw ei su te kap tu hmasa bik fang Israel te kap tu i hang. Cu tun he nei dawn dawn i hang. I le nei dawn dawn fang cu tun Israel ei a wenji chuk pa, Prime Minister ti hnak pa he Benjamin Netanyahu ti hnak pa hi. He mi pa le a thin Pathian, zeitin a sing, Pathian in hmang ngai i le a thin he, zeitin a thin ruh law law a te, a khi a ram a it zeman in cia maw? Pathian in pe hnak ram he a it zeman cia. Iran te kut song ah nuclear bum nei i le khaw a hmasa ber ah Pathian in kin pe hnak he ram he Israel ram he kin siatsuah tu i. Cia man in he te a kut song ah nuclear bum a nei hlan ah nuclear bum a bawn li hnak a set zung te hmuahhmuah hnawmsak kul, do kul tu i ti he tunai Israel a wenji chuk pa Benjamin Netanyahu a ruat dan i. Cia man in tun he Israel le, zeitin a sing, Israel le Iran te he tun he zeikom tawng dun ngai maw, zeikom sitpuai maw, ral zeikom tho ngai ti he tunin leilung vum minung tampi in thlir hnak i. Iran lam ah ei su te om i te fang Iran om. Cun Myeok Korea ti hnak maw, Myeok Korea ti hnak te kut song ni te tu nuclear le net nei zo. Cun ei su om lai te fang Russia om lai. He mi te pawl he phuai khat i. I le khat lam ah ei su te phuai khat le thiau i te fangin cia Israel le America an ti bang maw, cun NATO ti hnak tun Europe ram te, England tiang maw, France, Germany tiang te pawl ni te phiar khat le thiau i. I le cia man cia Israel le Middle East an Israel le Iran he do dun bang ta si rei. Amate khel ah ram ngaw puipui om manin leilung vumpui he cam khat pa vutzam kin cang ber tui ti he. Cia thu om peuhpeuh le kho kin veksan kin thi tui ti he lin cia i. Cia man cia, hemi blood moon langcang langcang in leilung vum ah thil pakhat khat tu cang ṭiau man he tunin khai sik tui lei leilung vum ah kin ling aw lo hna thute pawl le tunin zaliang lo i hang sing. Cun tun leilung vum ah flood ti hnak maw, tilian ti ang. Cun hli wa sia zuang ti ang. Le hlin hlin ti ang he kum 2000 an tun lam maw, kum 2000, kum 2015 ti hang sing. Ciami le, ciami hlan kum zei cawk, ciami he tuat fangin tun kum 15 song ei tilian i tu se, tsunami maw, tilian, hli wa sia zuang le hlin hlin ti bang he tun ei an hmuat ta lam ei leilung vum ah cang hnak he a degree sang ziaza i ti. Zei rel hiam le i ti fangin hemi blood moon he tunin pakhat lek ta ve hang. Tun kum song ei kin blood moon a lang hnak an hmuat ta ber September ni 28 ni a lang tu hnak he pakhat ṭhia he a ta ngei hang. Ngaih tam kul hna pakhat ning rel rih ang. Tun kum ei kin ngah hna, kin neih hnak full blood moon tu zei kum i ti fangin Sabbath kum i ngelcel. Sabbath kum ti hnak tu Exodus 23 songah siar tui lai Sabbath kum ti hnak hmu tui si. Hemi Sabbath kum ah kon ti i ti fangin kum ruk song ning lo na per tui lei kum sarih hnak ah com tui ti. Kum sarih hnak ah com tui lei ning lo ei a om hnak, thingthei te tu seh maw? Cia rong ning khawm fangin a hlei te pawl khai tu seh. Cia bang he khawm ma hang i, cun ning thingthei te khai ei ma hang i, mikhual rong ra tein ei tu seh, mifra tein khul tu seh. Ning lo he bawn ma hang i, ning lei puah he com ruai tu i ti Pa Pathian rel hnak hmui sing. I le kum ruk song ning per, kum ruk kum ei ning per hnak khia, am khuavai ei vai nawn, a kum riat hnak rong ning lang tian in kum ruk ei ning per hnak he ning tham tui te, Pathian ei a rel cia hnak hi. Ciami kum he tun kum i ngelcel. Sabbath kum. Israel te Sabbath kum he tun kum i. Kum 2001 he Israel te Sabbath kum i. Kum 2001 ah zei cang i ti fangin September ni 11 ah American ram World Trade Center leilung vum ei sum le pai kungtuai hmuh ban ti nga sing maw? Leilung vum ei World Trade Center pahnih sang ber, leilung vum ei sipuai hmuah hmuah aw tu sang ber he Muslim misual tein vanzung in taihsa ei cia a vek sen hnawm ei American sipuai tu seh leilung vum ei sipuai hmuah hmuah he a niam ber a zero rori a tlok ei cia leilung vum ah minung tampui sipuai piat in rong ei pha nei lo, tiding pha nei lo le sipuai piat in minung tampui he bo ah piat he lo tawk awng i. Ciami thu, kum 2001 he Israel te ei a Sabbath kum i. Kum sarih ah voi khat ti manin kum 2001 an kum sarih siartu lei kum 2008. Kum 2008 ah American ram ah leilung vum ah zei hlek le thiau i ti fangin sipuai kayat maw, sipuai katsu ti hna, sipuai he in tlok le thiau i. Hemi kum ah kin Laimi te he American ram a lo thleng deng lo tu lo om zo i. Tahṭhimnak ah, Thawng Thawng pa te tu seh, Bawi Keuh pa te tu seh, ni te he heta American ram lo thleng awng zo i. He fangin he ani te khai rauh ngai lo tuar awng i. Zeihmanh ti fangin na per tu om lo. Na per pha rori om lo i cia. Vansang in cia lo om i le cia. Satzung ngaw pui pui khai cia. Kham rup ro, kham rup ro ro rin cia. Leilung vum sipuai he lo hnawm a cia. Minung tampui in he harsatnak menma lo tawk awng i. 2008 he Sabbath kum hi maw? I le ka 2008 an kum sarih siartu lei kum 2015 ngah ti si. Cia man tun kum he Sabbath kum i. Kum 2001 a leilung vum ah harsatnak tam ngai om zo. Kum 2008 ah harsatnak tampui om lala. Kum 2015 tun kum he Sabbath kum i ngelcel thiau. Cia manin he Israel full blood moon he Israel te ei ni sunglawi ti nga sing kho. Puai vum ah tlok ṭhiah ṭho. lek rin zo lo ei. Tun ṭum ei kin full blood moon tu Israel te ei Sabbath kum ṭhiah i ngelcel. Ciamanin leilung vum he thil pakhat khat tu cang tu tengteng i tin a tinak tampui a cang zo hnak um. Tun hnuah khat cang tu zian zo lai ti he hmuhnak tampui um. Ciamanin cia he mi nia Tabernacle nia a he zei bon dei ti fangin tawtawrawt tum dei maw, tawtawrawt tum dei. Minung tampui in kon tin rel i ti fangin tun kum he Sabbath kum le i ngelcel. Cia full blood moon le kin rel zo bang pan Israel te puai vum ah, Tabernacle vum ah tun kum, tun century, kum zabi 21 an hnuat tam ber Israel te puai vum ah a hleng tuhnak tu kum 2025 September 28. He nia he Judah te ei tawtawrawt phaw nia i, tawtawrawt tum nia i, tawtawrawt ka tum nia i. Cuti le khaw Jesuh Khrih in, Paul in kin rel hnak ah Thessalonian song kha siartu le Korin song kha siartu le zei hmun si te fangin kin Bawipa Jesuh Khrih vei hnih a kawi sal fangin mero vum an kawi ngai khaw vancung an tawtawrawt, tawtawrawt ah tawtawrawt tum thawng he thang tu i ti he Bible Lai Thianghlim song ah kin rel hnak i. Ciamanin tun kum, kum zabi, kum 21, kum 100 song ah Israel te puai vum ah full blood moon a hleng ṭhiah he kum 2025 September ni 28 he an hnuat ta ber tu i. Celek zo loin tun kum he Israel te ei Sabbath kum i ngelcel thiau. He mi Tabernacle nia zei bon dei te fang Israel ten tawtawrawt tum dei. Ciaman he leilung vum Bible lai thiam ten khai tu se, leilung vum mifim ten khai tu se, thil a cang zo hnak pawl le a cang li lai hnak pawl sik fangin leilung vum pui he pakhat khat tu thleng hnak om tu tengteng i ti he mi te i Pathian mi hman te a rel li hnak i hang. Ciaman tu nia unau te kin Jesuh Khrih khai a ma kawi tu nia tu hling cuang lo i, in a pui ei tu nia leilung vum ah thil a cang hnak te pawl kin sik fangin sangtu mi te dauzal zelin, daithlang zelin om tu he kin cak thil lo hang i. Ciamanin mopa in monu kin si tu i manin he monu ei kin ṭan tu ve hnakin kinmah he thianghlim neuin, ralring neuin, kin mei inn songah zinan kin dah tu cia he, ciami he tu nia kin kul hnak i pakhat ning rel rih ang khaw. Kin unau RC, Roman Catholic te ei a Pope he tun he 102 hnak i hang. Tun hlan kum 500 ah kin unau Roman Catholic ten zei lo rel awng i ti fangin a Pope ten prophet lo piu awng i, zei piu awng i ti fangin Pope 102 hnak a khim fangin he mi Pope in he leilung vum a bo he a mit raurin, a mit raurin hmu tu i ti he tun hlan kum 500 ah Roman Catholic ei Pope te in Hawking prophet lo piu ci ei ti he rel awng zai. Citi i le khaw tuat tu i tunin kum Pope 101, Pope Benedict ti maw? Pope Benedict he tun hlan, sorry, tun hlan ei hmuahhmuah Pope he a thi hlan ah midang in thleng ti hnak om awng lo. A thi hnuah fangin ṭhia Pope a thar ril sa le ciami Pope in cia uk. Ciami Pope cia a thi hlan lo amah khi Pope i hang. A thi hnuah a thar pakhat ril sal. In a pui tu nei Pope 101 hnak pa, Pope Benedict a ti hnak pa he a thi hlan ah tu nei a 102 pan thleng kia vi, sawng kia vi. Ciaman tun hlan ei kum 500 lai ei RC te prophet a piu hnak Pope 102 pa in leilung vum a bo he a mit raurin hmu tu i tiin a ti hnak hmang i le khaw. Pathian in Pope 101 pa a thi rin ei iang man nawn lovin caan he nong ze manin Pope 102 pa he thleng kiau i ni maw ti he tunin leilung vum minung tampui in cia he ruat ṭen i. Pakhat ning rel rih ang. Tunin America nei President pa he Barack Obama ti hnak i, i le a ni a bawn tum hnak zei i ti fangin microchip ti hnak, Kin ram ah tu paisa hmu awng lo in kin va khai maw? Card sawng kin thansa ber le cia card in cia thil lei dei maw? I le cia mi cia card cia. Kul, cia mi card he mi lakah feh le min na ru thil. Tunlai tu technology sang zei man. Cia mi ti min ru thil tu lo hangin kin ban ah ta thantu hang sin ti he. I hla le kin cal ah thantu sin ti he. Tunai kin president, kin tamara pa i a bawn tum hna li. Zeitiang tumi ti fangin kum 2013 an pan pah in nu pum sawng a suak hna naupang hmuahhmuah he cia mi microchip pia ti hna thansa ai cia, citin kum 2013 hnuai a suak hna naupang hmuah, America naupang hmuahhmuah cia cin bawn tu hang in tiin rau ngai a hluat daw ah he lo than i, in a pui ai hluat daw sawng ah Pathian mi daih, Pathian mi hman le Pathian daihtu minung tampi um lai manin he mi he 666 taciki ti he ling manin he ai sun ka daih lo i, he mi thu he 666 thu he Thuphuan 13 sawng lamah siartu le phan an hmu tu i si. I le in a pui ai hluat daw ah tin na pui hluat daw ten daih lo manin cia Obama he sung kiau i, cia mi he bawn ngah lo i, microchip he minung kin taksa sawng kin thun lo thun tu he sung i, in a pui ai zei pong i lai ti fangin keima kut sawng ah ana om lai ah maw, keima kut sawng ah American ram pui ana om lai ah tu bawn tu thotho ing, ai sun i dau in khai he tu tamara i per sawng ah bawn tu thotho ing tin he tun he rak ngai in tum pah lai i. I le khaw American tamara tunai Barack Obama he American tamara a i thil hnak kum zei tang i ti he kum 2, kum 1, kum 2 le tang i hang. I le khaw tunai Barack Obama i a tum tak hnak he hlawhtling tu i si lai. Bible sawng kin sik fangin tu 666 tacik tu Jesuh Khrih ei mithiang kin lawr hnuai a cang tu hnak thil i. I le khaw Barack Obama ei a si man king microchip ti hnak kin minung taksa sawng ah than tu ti hnak keimah American tamara i per sawng rori ah bawn tu in ti thotho hnak awng min tu i le khaw kum 2 le a kut sawng ah ana om tu i hang khaw. Cia mi awng min tu i le khaw. Cia mi hlan ah Jesuh Khrih he tawlhkul ngiau pungsan in logically maw? Cia ti bangin om i. Cia man cia unau te tunia tun caan ah kinte he dauzal zel in om zel in cang thil lo i hang. Cia man in khuapui te u le nau te Pathian siang ah a si. Isaiah 55 sawng ah zei om i ti fangin a nung lai ah Bawipa khi a si tu ti. A nung lai Bawipa si tu. Cia man in tunia kin ham ah Bawipa om lai ah rauhla thianghlim a om lai ah a hnenah khawi a sing ti he tunia ning sawm i hiam i. Cia man in u le nau te tunia ah leilung vum thil cang hnak te, van vum ei Pathian ei a bawn hnak hlapui te, hlapui te tu, hlapui tu seh, arsi te tu seh, ni tu seh, he te pawl in he leilung vum ah signboard bangin kin rel i hang. Signboard kin sik fang, aw, he zei rong ei hmun i om, maw zung i om ti signboard kin sik fang ling ti li sing. Cia bang pa in Pathian in van ei arsi te pawl, hlapui le ni he tun in leilung vum i tolh cu nung i hang ti signboard kin ngan sa i tunia lingthiam nga hang sing i u le nau te dauzal zel in om hla hang sing i kin taksa daih hnak, kin taksa duh hnak hlun hla hang sing i Pa Pathian hmun ah ben nga hang sing ti he tunzan ah a thar in ning sawm hiam hna si lai. He thu he kin ve sensak Pa Pathian thar in hmuifuk in lo pe sa tu seh. Amen.